Capitro hoc de la aventuroi de Alizio en Mirlando de Lewis Carroll, traducita de I. L. Kearney. Tio ci estes libri voxa Cioi libri voxae estas public Por plia informoi, au por voluntuli, bon volu visiti LibriVox.org. Son farita de Nicholas James Bridgewater. La aventuro de Alicio Mirlando de Lewis Carroll Capitro Oc Croquetludo che la cera damo Ne mal proxime de lenireo staris granda rosarbo cresci sorgi blancai rosoi serien tri giardenistoi occupisin pentrante ilin rugiai Chortio shainis al Alicio tre stranga ago, si al proximigisin por observi ilin. Jus al venante, si audis unu el ili diranta, Quin? Vi gardu vin! Vi jam nesh prutsu sur min la colorilon? Mi ne povas ne, diris Quin malafable. Ien giuste vi, Quin! Quin? ciam vi culpigas la cunuloin. Vi, sep, vi ne curagiu paroli, rediris quin. Nur hiera mi audis la damon dirante che vi meritas esti sen capigita. Pro cia culpo do, demandis la unue parolinta. Tio ne estas via afero, du, diris sep. Cinepre estas lia, assertis quin ca mi volontes ci igas alli la culpo estas che sep al portis alla cui risto tulip tubero in anstato bulboi sep passie de jetis proson si broson kai comencis nu el chioi mal justa e ferroi sed en tiu momento li ocase ec vidis Alicion, quiu staras apude observante ilin. Li rapide subigis lian coleron, la aliae circau rigardi serciante la causon de lia ec halto, cae cioi humile salutis sin. Ciu vi affable volus diri al mi, Alicio demandis, iom timeme, cial vi colorigas in rosoin, quin cae sep, diris nenion, sed directis la rigardo in sordu, ciu per tre malauta vocio commensis. Nu, fraulino, la facto estas che iena arvo devas esti ruj rosa, cae ni errare plantis blancrosan. Se la damo el trobus tion, sia executigus nin ciuin, sequen ni nun clopo das lau eble porque anta olchi al venos en tiu momento queen quiu con plena visaggio constante rigardadi trans la giardenon e cris ien la damo ien la damo la tri giardenistoi tui jetis in terren cai cusi sur la ventroi Alicio ecaudis la sonoin de multae pied pasioi, cae al rigardis. Si sentis fortan extitetson, cae fortan desiron vidi la damon. Unue marcis dec soldatoi, cioi portis trefoin. Tioi soldatoi havis platain rectangulain corp Same cia la tri giardenistoi, con la manoi cae piedoi apud la quaranguloi sequis dec corteganoi, tioici estis ornamitae super la tuta corpo per carroi, cae marcis duope, ciel ancao la soldatoi, post la corteganoi sequis duope la regia infanoi, ili marcis mano en mano, cae gioie saltadis. Post ili sequis la gastoi, la plimulto el ili estis geregioi, cae inter ili alizio rimarcis la blancan cuniclon. Gi parolas rapide cae exciteme, cae ridetas ce ciu diro de la aliae. Post la gastoi solene marchis la cera laceo, ciu porta sur velura cuseno la regian cronon, cae en la fino de citiu maiesta processio, ien la regio cae damo cerae. Alizio iom dubis, ciusi ne devas, same cie la tri giardenistoi, cusi horizontale sur la ventro. Sed si ne povis memori, che existas tia regulo pri processioi, cae crome pensis si, por cio utilus la processioi, se la ce estantoi devus cusi sur la ventro, cae sequene povus vidi ilin, do si stari serene cae attendis. Ciam la eminentuloi alvenis apud alizion, cioi haltis cae rigartis sin. La damo tornantesin al la lacheo demandis severae, Ciu sci estas? La lacheo nor clinisin riverense cae ridetis. Vi idi oto, diris la damo, cae scuis mal la capon. Poste si tornisin recte al alizio, dirante, Ciel oni nomas vin infano? Mia nomo estas alizio, se placas al via dama moshtino, si respondis regentile, sed si aldiris al sia parte, ili ja estas nur aro da lud kartoi mi certe ne devas timi lud kartoin kai hiui ienai estas diris la damo montrante al la tri jardenistoi qui ui cushas circa la rosarbo Ciar ili cushi sur la ventro kai la desegno sur la dorsoi estis identa per la tutta aro protio tio la damo ne povisti veni Ciu ili estas giardenistoi, soldatoi, corteganoi, au et tri el siai proprae infanoi? Ciel ain mi povas ziigi tion, diris Alizio. Gi tutte ne estas mia afero, sed malgrau la extera curagio, ci interne iom tremis. La visaggio de la damo purpurigis pro colero, fixe rigardeginte alicion dum uno momento same kiel rigardegas la sovagiai bestoi si egis, oni oh, sen capigu sin oni oh, sen oni oh, sen sen parolas diris alicio tre laute cae tre firme cae la damo silentigis la regio metis la manon sur sian bracon dirante per tre malcurragia vocio, Consideru, carumino, che si estas nur infanino. La damo malestime turnisin forde li, cae ordonis alla lacheo, che li turnu ilin supren. La lacheo zorge ali flanchigis ilin laula ordono, levante ilin per la piedo. Levu vin! diris la damo per lauta sibla vocio la trigar i tui levisin sur la piedoin kai comensis clin saluti la region la damon la regia infanoin kai cetere che su tion kriegis la damo vi donas al mi la captornigion ec vidante la rosarbon si daurigis Kion ain vitie ci faris? se placias al via dama mostino, diris tu per tre humila vocio, starigante sin sur unu genuo. Ni estis penintai. Mi comprenas, diris la damo, quiu intertempe tempe estis apude rigardinta la pentrita in rosoin. Oni sen capigu ilin! mi ne permessos al ili executi vin, diris Alicio, cae si tui casmetis ilin en granda flor poton, ciu staris apude. La tri soldatoi, circa ovagadinte vagadinte quelcae minutoin por serci ilin, fine marcis for, por recunigi cun la ceterai. Ciu iliae capoi estas iam for de le shultroi? et cris la damo revidante ilin, Ilioi capoi, jam est as la soldatoi, Si placia salvia dama mostino, Bone, diris la damo, Ciu vi povas croquet ludi? La soldatoi ne respondis, sed rigardis alizion, char por sci la damo evidente intensis la lastan demandon. Yes, Cris Alicio avide. Venudo, respondis la damo, Alicio aligisin alla processio inter la gastoi, cae tre ege si volis zii, cio estas o casonta. Estas, estas tre bela tago, diris cescia flanco iu mal forta vocio. Turnante la capon, si vidis che la blanca cuniclo marchas tu ope cum si kai time rigardas en sian visagion tre bella consentis alizio chi è la duchino La cuniclo tui flustris en scian orelon, Cai jetti sorgo plenan rigardon transie sciultro. Tiam, levintesin sur la pied pintoi, li metis la buscion al scia orelo, cae diris en gin, Oni mort condamnis shin. Procio, Alizio demandis. Ciu vi diris domage? Diris la cuniclo. Ne, certe ne, respondis Alizio. Lau mi, tutte ne estas domage. Mi diris, procio? Cia sorvangis la damon, la cuniclo comensis. Alizio prescau su focisin, venante netro lauter ridegi. Shhh! La cuniclo murmuris de nove, la damo autos fin, si ja al venis iom mal frue, ca la damo diris, Ce i giù la lud locoin! Ec tondris la damo. Oni tui comensis circa o curi en ciu directo, cae pro la clopodoi ce igi faligisin reciproce. Tamen, en la fino, post celce da minutoi, ciui trovis la proprain locoin, cae la ludo comencigis. Neniam en la tut vivo Alizio vidis tian strangan croquet ludeon. Cie sur la grundo alternigis parallelae ond linioi an stato ligno pilcoi oni usis erinazoin por frapi ilin an stato la ordinara ligno martelajo oni havis vivantan fenicopteron kai la arcoin oni an per soldatoi qui oi devis corbigisin kai staradi sen move sur la manoi kai piedoi egale por alizio La cefa malfazilo estis la malfazilo el regi la fenicopteron. Prosperis al si comforte formeti la corpon, sub sia bracu, cun la cruroi pendantae post si, sed ple ofte, ciam si jam bone rectigis la colon, ca estis preta frapi per gia capo la erinazon, gi persistis, circa autordisin kai rigardi en sian visagion cum ridinde confusita mieno che ciu revido de tiu confusita bird visagio si ne povis ne ecridegi ancao ciam si successis mal suprenigi la capon cae de nove volis fari la frapon jen la erinazzo mal volvinte sindum si penis mastrumi la birdon, iam rampas fur. Crom cio ci, en la directo cien si volas frapsendi la erinazzon, plei ofte mal helpis la tre onda grun surfazzo, cae fine la arcoi ofte rectigisin, cae marsis fur, pur al paroli aliaen arcoin. Alicio baldao convincigis che la croquet ludo, qui el oni ludas gin, che la cera damo estas tre mal La parto prenantoi, ne attendante la vizon, ludis ciui sam tempe. Oni ciam discutadis, cies estas la diversai erinazoi, Oni malpazis kai ech batalis por possedi ilin post ne longa tempo la damo tutte furiosicis circa o marschegante kai kriegante ciu minute oni sen capigulin oni sen capigushin tio estis por alizio tre mal estas vero che gis nun sine havis disputon cun la damo, sed si tre bones ziis, che tio facile povas ocasi, cae se mi offendos sin, pensis si, cio ocasos al mi. Tie ci, oni tiel ofte ordonas sen capigoin, che mi rinde estas, che ec unu individuo restas vivanta ci circa o rigardis serciante rimedoin por porcuri cae dubante ciusi povos retirisin ne rimarcite. Dum tiu circa o rigardado si rimarcis strangan aperon en la aero. Unue ci ne povis imagi cio ci estas, sed observinte gin celcida momentoi si constatis che gi estas grimazzo do la cesha cato venas si concludis non mi havos cun parolanton chu vi bone progressas en la ludo diris la cato kiam aperis nur la buscio kai la cetera parolilaro tui kiam aperis la oculoi alizio amike salutis sed ne utilas al paroligin pensis si gis la oreloi aperos au almena unu el ili pos unu minuto iam aperis la tutta capo alizio demetis sian fenicopteron ca comencis doni plenan raporton pri la ludado gioiante che nun si havas attentan auscultanton la cato shine opinis che iam estas videbla suffice da corpo che li aperigis ne nion plu. Lao mi, oni ludas tre mal juste, diris Alizio, per iom plenda vocio, cai ciui tiel laute mal pazas, che mine povas audi mian propran vocion, oni ne havas definitivain reguloin au se existas tiai oni ne attentas ilin Ancau vi ne povas imagi kiel confusige estas ke cio iludiloi pilkoi arkoi cotopo estas vivai exemple yen la arco ki un mi devas celi promenas cela alia bordo de la ludeo cae jus ciam mi volis martelumi la pilcon de la damo, gi forcuris de la mia. — Ciu vi trovas la damon agrabla? Diris la cato per malauta vocio. — Tutte ne, respondis Alizio. Si ja estas tiel extreme. En tiu momento si rimarquis, che la damo staras malanta o sci, cae auscultas, do sci daurigis. Lerta, cae trafema, che neniu alia havas ec la plei mal grandan La damo ridetis afable, cae preter passis. Ciun ain vi al parolas, diris la regio alvenante venante alizion kai rigardante el large malfermitai oculoi la cat capon unu mian amicon alizio gentile respondis permesu che mi presentu al vi la cescia caton mi tutte ne approbas gian aspecton diris la regio tamen se al gi placos mi permessus al gi kissi mian manon. Tio ne placas, diris la cato. La regio metti sian regian corpon por protecto malanto alizion. Vi ne insultu, diris li el tiu rifugeo, cae ne rigardu min. La cato ja raitas rigardi vin, diris Alizio. tion mi certe legis en iu libro, quancam mi ne povas rememori la titolon. Tamen ci devas esti forma vita, diris la regio fortem fase, cae alvo quinte la damon, ciu en tiu momento preter passas, mi tre volas, diris li, che vi, carulino, formo vigu caton por porigi cioin malagrablajoin, ciu gravae, ciu trivialae, la damo ja havis ciam la saman rimedon. Sin capigu cin! Si diris, ec ne turnante la capon, por rigardi. Do, mi venigus mem la executiston, diris la regio, cae tiu cele li tui rapidis por. En tiu momento, Alicio ecaudis la vocion de la damo, quiu mal proxime criegas furiose. Iam triludantoin la damo mort condamnis nur pro nece estu en siae vizoi. La ludado farigis tiel mixita, che Alicio ne niel povis certigi ciam si havas la vizon, do si prudente decidigis reiri por el trovi, se eble la nunan staton de la ludo kai serci sian erinatson sian erinatson si trovis batalanta contra alia erinatso ien tre opportuno momento por martelumi ilin unu per alia sed unu circunstanzo malhelpis. sia fenicoptero forestis en alia parto de la giardeno Cie, laula informo de sciae oculoi, ciclopodadas per tre mallertae flupenoi levisin sur arbon. Si recaptis la fenicopteron, cae raportis al sia lud loco, sed la batalo iam finigis, cae neniu el la erinazoi restis videbla. Tio tamen ne estas tre grava, pensis Alizio, char ancao malaperis ciui arcoi do pacinte la fenicopteron sub la braco, porcegine ree forigiu, si reiris alla cato, en la espero iom pli babiladi cungi. Circa o la cato, la gastoi granda masse collectigis, cae forta disputado ocasas inter la executisto cae la geregioi, ciui ci parola samtempe, la ceterrae silente circa ostaras gai extitite auscultas tui quiam alicio aperis cio disputantoi al voci sin por decidi aferon se char cio i paroli sam tempe est disporsi tre mal facile bone audi la diratain vortoin. la executisto argumentis che oni ne povas de tranci capon se ne existas corpo de quiu oni povas apartigi gin. Neniam en la tutta vivo li devis tracti tian aferon, ca liam estas tro agia por comensi tutte novan metion. La regio argumentis, Oni ja povas sen capigi cion, cio nur havas capon, oni ne parolu sen sen zajon cae en fine la dama argumento. Se si iel la afero ne estos dece consentita iam nun, mi ciuin senes cepte executigos. Tio ci ia iam clarigas la causon de la iam aludita extitezzo de la gastoi? Alizio ne povis el pensi ion plidirindan ol. Gi appartenas alla ducino mi consilas che vi turnu vin al sci. Sci estas en la condamniteo, vive nigusin, diris la damo. La executisto tui ec rapidis for, ciel sago el paparco. Tui post lia foriro, la cat capo, comensis esti quasa o nebula, ciam li revenis cun la ducino, giam tutte malaperis. SECVE LA REGIO CAIL EXECUTISTO CIRCA OCURRIS CIL FRENESULOI SERCHANTE GIN, CAIL LA ALIAI IRIS RETURNE ALLA LUDEO. FINO DE CHAPITRO OC SON REGISTRAGIO FARITA DE NICHOLAS JAMES BRIDGEWATER EN LONDONO BRITIO